Ukoliko niste vidjeli pravog demona, pogledajte ovaj video. Ovakvi naslovi se povezuju sa čovekom o kojem ćemo danas pričati. Verovali ili ne, on je već decenijima jedan od najpoznatijih propovednika na svetu i on tvrdi da je Božji čovjek. Znam, čudno je kako nazivati nekog da je demon, a on sam tvrdi da je Božji čovjek. Pa, prosudite sami. Who do you think you are today? The more we learn about this covenant of God just before the cross. Znam šta hoćete reći, dame i gospodo. I da, veliki broj ljudi ga prati. I pratili su ga i prate ga decenijama. On je toliko jeziv da mislim da Satana kad ide na spavanje gleda da li se on nalazi ispod kreveta i verujte mi, još ništa niste vidjeli. He's my blood brother and my father is my friend. Zamislite da vaš verski lider ovako dođe i razgovara i priča o Isusu. Definitivno pomislite da nešto nije kako treba i pomislili biste u sebi ovaj definitivno neće to dugo raditi. Međutim, dame i gospodo, informacije iz 2008. godine nam ukazuju da je preko 600.000 ljudi bilo pretplaćeno na njegov magazin i to širom sveta. Neki izveštaji iz 2001. godine procenjuju da ga na televiziji gledalo preko 4,9 miliona ljudi. Nakon ovog klipa ćete se pitati kako. Kako je uspeo oslužiti toliko ljudi, jer očigledno je da ovdje nešto ne štima. Ali verujte mi, još ništa niste vidjeli. Nakon ovog klipa ne samo da ćete ostati u čudu, već ćete biti i uplašeni. Neki predstavnici katoličke crkve i pravoslavne crkve su ga kritikovali, jer je sve izvrnuo, propagira sve obrnuto od hrišćanstva, taže nema nikakve veze sa hrišćanstvom. Zbog toga i zbog nekih pojava the territories under which the Canadian office is Shigamo. Det vraiment på brödvisdisto sinmahantetke. Enge und genyan dos sisik pukula namen vremenesto. Stelogla hamalana lelo lendile enkren in stelest karatak. The movement of the Spirit of God. Upravo zbog ovakvih pojava nastale su teorije u kojima se ljudi pitali da on možda nije samo prevarant, već da je možda i zaposlenut od strane demona kako bi diskreditovao verovanje u Boga. I moram ponovno da kažem da još ništa niste vidjeli i čuli i nakon svega ovoga ćete se i vi ovo isto pitati. Pre nego što nastavimo, ukoliko vam ne stižu obaveštenja kad god izbacim novi video, uključite ovo famozno zvonce i pritisnite da vam stižu sva obaveštenja. A sada idemo iz početka. Ovo je Kenneth Copeland, rođen 1936. godine. Tokom 50. godina, verovali ili ne, snimio je nekoliko pesama. Priznaćemo, ima dobar glas, nalik na Elvisa. 60. godina postaje čak i pilot, a 1967. godine dobija svoju pravu viziju. Zajedno sa svojom ženom osniva ministrije Kennetha Copelanda. Tada u više zemalja otvara kancelarije od Kanade do Ukrajine. On je bukvalno postao, kako tako možemo nazvati, glavni apostol teologije prosperiteta i glavni u famoznom pokretu Reč vere. Ovo mu je sve donelo veliko bogatstvo. On je svoje sledbenike decenijima učio da Bog materijalno nagrađuje one koji seju seme vere, najčešće u obliku donacija. Sudeći po njegovom životu, Copeland je ubrao bogatu žetvu. Procene njegovog ličnog bogatstva dostižu $100 miliona. On posjeduje flotu privatnih aviona, kompleks na 33 hektara zemlje. Dok propoveda skromnost pred Bogom, Copeland živi okružen mermernim stepeništima, kristalnim lusterima i privatnim pistama. I meni je bilo jasno da on zaista pametno priča, da je pun razumevanja, da je zaista toliko ubedljiv da mu ljudi daju donacije. Međutim, u mnogim scenama deluje kao da se sam demon odjednom manifestuje iz njega. Totalno se promeni. Još taj njegov jeziv pogled. Ja nisam jedan horror film video da je strašan kao njegov pogled. Evo daću vam primjer. Jednom je jedna novinarka uspela da ga zaustavi kod njegovog privatnog aviona, te ga je pitala da li su mu potrebni toliki privatni avioni. Tu propoveda veru Boga, priča o Isusu, a
ima toliko bogatstvo. Pogledajte njegovu reakciju. Why you don't want to fly commercial? Why have you said that you won't fly commercial? You said that it's like getting into a tube with a bunch of demons. Why do you think that? No, listen to me just a second. Not the people. The main reason is because of the need. If I flew commercial, I'd have to stop 65% of what I'm doing. That's really the main. Isn't it true that you want to fly commercial so that you can fly in luxury? How much money did you pay for Tyler Perry's Gulfstream jet, for example? Well, for example, that's really none of your business, but... Isn't it the business of your donors? Listen, I paid. You kind of caught me off guard here, okay? Pogledajte koliko brzo on menja reakcije. You said that you don't like to fly commercial because you don't want to get into a tube with a bunch of demons. Do you really believe that human beings are demons? No, I do not. And don't you ever say I did. We wrestle not. Ovaj video ubrzo postao viralan. Upravo zbog tog istog klipa ljudi širom sveta su postali upoznati sa njegovim radom i ostali su šokirani kada su shvatili šta on sve ima i kako se ponaša. Mnogi su rekli da je ovo možda prvi video, prvi dokaz da se iza te njegove saosjećajne face, ukoliko možemo da nazovemo, makar se tako u početku predstavljao, krije nešto totalno hladnije. Zaista u tom snimku i mnogim drugim, Copelandove oči plave i prodorne, gotovo da ne trepću dok propoveda, a osmeh mu se širi u nešto što su mnogi opisali kao demonični kez. Njegov glas ume naglo da pređe iz umilnog tona u prigušeni, režeći urlik, pa potom u neobudan smeh. Dobro, sad ga preteram. Za ovih skoro 10 godina koliko obrađujem teme, obrađivao sam dosta ovrnutih. Ova je tu negdje na vrhu. Ova nepredvidiva, gotovo manična harizma dovela je do toga da ga na društvenim mrežama opisuju kao čoveka opsednutog demonima. Mnogi ljudi na društvenim mrežama su komentarisali da na njemu ništa ne deluje božanski. Neki su govorili da je on savršena slika kako bi đavo izgledao u ljudskom obliku. Sjećate se kada sam više navrata rekao da još ništa niste vidjeli. Moram ponovo to da kažem, svaki put će vas Kenneth iznenaditi. Pazite ovo. Pray to God. Yeah, we're going to talk about that some more too. Right now? Yes, sir. You the boss. All right, let's go back to the book of Galatians. Hold your place there. Yes, sir. I'll do that. Back up to the book of Galatians, chapter 1. Yes, sir. I'll go ahead and do it right now. Hold your place there, but turn over to the book of Galatians. Dobro ste vidjeli, dame i gospodo, vaše oči vas ne varaju. Ovdje Kenneth Copeland navodno razgovara sa Bogom. I to kao kada biste vi razgovarali sa vašim prijateljem. On sa Bogom navodno razgovara u realnom vremenu. I tokom propovedi deluje kao da mu je Bog na ramenu i govore mu koju stranicu da prebaci, šta da kaže i slično. A ono što je još bizarnije, nekada deluje kao da je Kenneth Copeland isfrustriran kada mu Bog nešto naredi, što da pročita. Znači on i ovdje pokušava nekako sebe da istakne kao nekakvu veliku ličnost ili ti čak veću ličnost od Boga. Mnogi su komentarisali na internetu sljedeće. Ne znam sa kim Copeland razgovara i komu govori, ali to definitivno nije Bog. I ukoliko mu zaista Bog govori, nije mu onda rekao tačno predviđenje ko će pobediti na američkim predsjedničkim izborima 2020. godine. Vjerovali ili ne, i on je ovo predviđao, govoreći da će to biti Trump. Kada je pobedio Biden, Copeland je to izvestio svojim vernicima i pazite njegovu bizarnu reakciju na svemu tome. The media said what? The media said Joe Biden's president. Koliko god bizarno ovo zaista izgledalo, pitali biste se da li mu ipak šizofrenija nešto govori, mnogi su smatrali
da ovi njegovi teatralni po znacima navoda izlivi, različiti pokreti nagli, tela, vikanja su stvari neka vrsta hipnotisanja svoje publike. Copeland je ranije koristio teatralne izlive, od vikanja i duvanja na kamere do obsesivnog smeha. Za njegove sledbenike to je znak duhovnog autoriteta. Za kritičare to je znak manipulacije i obsesije moći. A zbog izraza lica i intenziteta djeluje kao da nije sam u sebi. Koliko god nama ovo bilo bizarno, uvrnuto, koliko god on kritika imao, on i dalje navodno razgovara sa Bogom. Amen. Oh, yes, sir, I'll do that. Yes, sir, I'll do that. Praise God. Well, yes, sir. Yeah, I'll do it. Svaki put kada je bila upućena neka kritika protiv njega, on bi samo se ogradio govoreći Bog mu to govori, pričao bi o veri i slično. A i dalje mislite da ste sve vidjeli, dame i gospodo? Ozbiljno niste još ništa vidjeli. Dolazimo u doba pandemije. Verovali ili ne, on se ovdje poprilično istakao. On je rešio uživo na televiziji da istera virus sa ovoga sveta. We'll exercise judgment right now. Because we In have... the name of Jesus. Oh, thank you, Jesus. Standing in the office of the prophet of God, I execute judgment on you, COVID-19. Oh, Ramash. I execute judgment on you, Satan, you destroyer, you killer. You get out, we break your power, you get off this nation. I demand judgment on you. I demand a vaccination to come immediately. Yes. Ja bih volio da mogu da vam kažem da je ovo nešto najgore što ćete vidjeti od njega, ali ne, ima još toga, to ću vam kasnije prikazati. Ali najžešće mi je ovaj drugi lik. Nije on ni očekivao da će Kenneth Copeland ovo da učini. I on nije molio Boga da Bog uništi virus, već je molio da dođe do vakcinacije. Mislim da bi se na ovaj način molili dr. Fauci i naš dr. Kohn. Sve u svemu, Kenneth Copeland nije bio besan na sam virus zbog toga što dolazi do razboljevanja ljudi, već zbog toga što su ove njegove propovedi bile prazne. Znači, bilo je došlo do zabrane okupljanja, što znači nema donacija. On uživo najlakše može da manipuliše sa ljudima, međutim ovako preko interneta teže. I kada bi se ljudi počeli vraćati nakon svih tih zabrana, dolazilo ih je sve manje. Bio je besan. Tokom pandemije prikazao još jednu strašnu stranu. U više navrata insistirao da vernici dalje uplaćuju donacije, čak i ako nemaju posao ili prihod, što je izazvalo kritike da koristi krizu za finansijsku korist. Ova njegova borba protiv pandemije prema mnogima očajnički pokušaj da održi autoritet i broj prisutnih, jer se vernici nisu vraćali u tolikom broju. Kada ljudi ne dolaze, nema ni atmosfere ni financija. Pandemija mu je bukvalno ugrozila njegovu božansku sliku. On je zaista dominirao scenom uživo. On je imao takvu energiju, tako je znao sa publikom, da je činio da publika uđe u trans. Tokom nekih svojih propovedi često imao i određene zanimljive stavke. Kada bi pričao, odjednom bi on kao ušao u neki trans i počeo bi da priča nepoznatim jezikom. Tako je stvarao utisak kao da je nešto božansko ušlo u njega i počelo da priča nebeskim jezikom. Ne verujete? It is, and the territories under which the Canadian office is. Sigama. Det vrema hon på brödvidistu sin mahantetke. En und edgenjan dos sisik pukukla namen vremenesto. Stelokla hamalana. Lelo lendile enkren in stelest karatak. Tokom svojih mnogih propovedi, Copeland je samo jednom ušao u trans te počeo pričati nepoznatim jezikom. Tada su svi u publici posebno fokusirani jer veruju da ovo sada Sveti Duh kroz njega priča. Ali ovdje postoji jedan problem. Niko ne razume šta priča. Kod pentekostalnih i harizmatičkih zajednica veruje se da Duh Sveti može da spusti posebni dar govornika na vernika. Taj govor zvuči kao niz nerazumljivih slogova. Tumači se kao nebeski jezik kojim vernik komunicira direktno sa Bogom.
Teološki i katolička i pravoslavna crkva su skeptične prema takvom masovnom govoru jezicima. One priznaju postojanje dara jezika u Bibliji, ali smatra da je u prvom veku taj dar imao specifičnu svrhu, da ljudi govore stvarnim jezicima koje inače ne poznaju, radi propovedanja evanđelja. Kod Coplanda i sličnih to izgleda kao besmisleni slogovi, bez značenja. Znači, uprkos je brojnih kritika i katoličke pravoslavne crkve, koji bi često sve opisivali kao jeres, smatrali bi da nema nikakve veze sa hrišćanstvom, njemu je i dalje uspevalo da ima on svoju posebnu crkvu i veliki broj sledbenika ili ti vernika koji su mu konstantno davali novac. Zbog toga se mnogi pitali da li je sve ovo predstava ili neki demonski entitet uđe u njega te počne da priča nepoznatim jezikom. Kako god, postoji još jedan snimak nakon kojeg možemo da vidimo šta je njemu glavni cilj. I to je možda najjeziviji njegov video do sada. On je bukvalno iskoristio mrtvog čoveka pred njegovom ženom da ohrabri svoje vernike da doniraju. Mylon Lefevre and his beautiful bride is right here, Christy. And we did some TV in Colorado the other day. You don't want to miss that. Beautiful place. Anyway, Mylon called me. He said, "How many Breitlings do you have?" And I said, "I don't know, 36, I think. I haven't counted them lately. And I have, in my closet, I have winders, and there's a lot of them in there." And he said, "I'm going to give you number 37. I said, "Great, Mylon." Now, he's believing God for his healing. He said, "I'm giving you my Bentley, and it has a Breitling clock." Whoa, a Bentley with a... Zamislite kakav čovjek morate biti. Imate tu ženu, preminulog čoveka, koji vas je zvao u nadi da će se oporaviti od bolesti, zato što je verovao u tu vašu praksu. Copland je ubedio svoje sledbenike da ukoliko budu davali novac po znacima navoda Bogu, taši njegovoj službi, to će im se vraćati mnogo više u vidu bogatstva, uspeha u poslovima i zdravlju. I onda mu je nudio i svoj sat i svoj Bentley u nadi da će ozdraviti. I Copland čak se hvali da ima mnogo satova, hvali svojim bogatstvom i on to govori da je upravo zbog te njegove prakse on ima toliko novca. I da, to je istina, ali samo on ima novca od te prakse. Ovo je bukvalno jedna neka verska, nevidljiva, uvrnuta piramidalna šema. Uprkos svemu ovome, Kenneth Copeland očima svojih pristalica važi za pomazanog propovednika koji širi veru i nadu. A negdje u pozadini za one koji pažljivo posmatraju ostaje utisak da se u senci njegove pojave talasa nešto zlo. Nevidljivo, ali opipljivo prisutno. Ako bi đavo želeo da diskredituje religiju i verovanje u Boga, definitivno bi ovakve ljude koristio za to. A ono što je najgore, okruženi smo takvim ljudima. Samo im dajte malo uspeha i mnogi će prikazati svoje lice. Nemojte biti takvi. A ako su oči ogledalo duše, ne znam šta bih onda rekao za Kennetha Copelanda. Hvala svima što odvojili vreme za video. Nadam se da uživate mom raznovrsnom radu. Ukoliko to je slučaj, like i subscribe bi zaista bili u pomoći. Uključite famozno zvonce ukoliko vam ne stižu obaveštenja za svaki naredni video koji uključim, zaista se često dešava. Tu je portal idiokratija.com, Telegram kanal, Instagram. Sve linkove informacije možete pronaći upravo u opisu klipa. Do sljedećeg viđenja. Pozdrav!